تكونوا كاملين بخير وعلى خير. الوغ مرحبا بكم معايا في هاد لا فيديو. اليوم ان شاء الله غادي نديرو لا كوريكسيون ديال امتحان اخر. الوغ جو رابيل بانه البروغرام اللي تنخدم عليه هو البروغرام ديال باركور، ماشي لور دو فرونسي، ماشي بلوتو فرونسي او كوليج ولا باسريل. دونك اللي عنده شي درس واحد اخر ما فهموش ممكن يخلي لي في لي كومونتير وانا غادي نحاول ندخلو في اون فيديو ونشرحو. سي بون. الوغ هنايا عندنا لو تكست دو باز، عندنا ان تكست. ما غاديش نعطي الجواب حيت ديجا عطينا سؤال على هاد القضيه هادي. دونك غادي نقراو لو تكست. اغادير لو 29 2017 ها هي. Le lieu, Agadir, le 29/9/2017, c'est la date. Ahmed Halimi, 10 rue Baraka, Casablanca, ahmed.halimi@gmail.com. À monsieur le directeur du club divertissement Agadir. Objet, demande d'autorisation. Monsieur le directeur, notre association Lumière Dorée sollicite votre autorisation pour organiser une activité culturelle dans la salle multimédia de votre club le 10/10/2017. Cette activité vise à instaurer l'esprit solidaire et associatif chez les jeunes. Nous vous précisons que la participation à cette manifestation sera gratuite, ainsi que le nombre maximum de personnes attendues à cette manifestation est estimé à 50 personnes. Vous trouverez ci-joint la liste des personnes mandatées pour assurer la bonne organisation de l'événement, mentionnant leur nom, prénom et leurs coordonnées. Dans l'espoir d'un accueil favorable, je vous prie d'agréer, monsieur le directeur, l'assurance de ma considération distinguée, Ahmed Halimi. Alors, هنايا عندنا les questions de compréhension. عندنا la première question. De quel genre de texte s'agit-il? هنا عليها un point. Donc, طالبين منا نحدو le genre ديال هاد le texte. Alors, غادي نشوفو la structure ديال le texte. شنو عندنا فيه؟ عندنا la date et le lieu. الفوق عندنا l'expéditeur, le destinataire, l'objet, formule d'appel, formule de politesse, le corps. Donc هادي bien évidemment باينة غير من la structure ديالها، غير من أول شوفة غتعرفها بأنها c'est une lettre conventionnelle. D'accord? Alors, il s'agit d'une lettre. هذا le genre إلا بغيتي تحدد quel type de lettre غتقول une lettre conventionnelle. Ça fait? Alors, on a la deuxième question. S'agit-il d'une lettre conventionnelle ou d'une lettre personnelle? Justifie ta réponse. Alors, هنا donc في السؤال الأول غادي نكتبو غير une lettre حيتاش طالبين لينا في السؤال الثاني نحددو إنا type de lettre، واش lettre conventionnelle ولا lettre personnelle، يعني واش رسالة رسمية une lettre conventionnelle ولا une lettre personnelle، يعني واش رسالة شخصية وغير خصنا نجوستيفيو لا ريبونس ديالنا، سيتادير نعللو علاش اختارينا telle ou telle réponse. دونك هنايا بيان سور عندنا، شوفوا معايا، عندنا d'abord l'objet, demande d'autorisation. D'accord? في la lettre personnelle ما كيكونش عندي l'objet وعندي le destinataire pardon à monsieur le directeur du club divertissement Agadir, نادي الترفيه ديال Agadir. Donc à monsieur le directeur, déjà la lettre أنا مصيفطها لان directeur. دونك باينه بانه غنصيفط رساله للمدير، ما غنصيفطش ليه رساله ديال رساله شخصيه. عندي عاوتاني les formules de politesse, les expressions de politesse. عندي monsieur le directeur formule d'appel، عندي je vous prie، عندي nous sollicitons votre autorisation. donc كنستعملو هنايا les expressions de politesse. وعندنا aussi la signature في الاخر احمد حليمي. ما عندناش un langage familier. donc عندنا un langage soutenu dans l'espoir d'un accueil favorable. je vous prie d'agréer. عندي هنايا c'est un événement، واحد la manifestation و voilà. عندي كيف ما قلت لكم l'objet, la formule d'appel, monsieur le directeur. donc une lettre personnelle ما غنديرش فيها هادشي، غادي تكون رسالة شخصية غنهضر فيها de manière familière مع ديك la personne اللي كنهضر معاها. donc il s'agit d'une lettre conventionnelle. و la justification هما هادوك اللي قلت لكم formule d'appel,
Monsieur le directeur, l'objet et l'utilisation du vouvoiement. On dit le vouvoiement, on a l'utilisation des expressions de politesse. يعني البوليتيس يعني الادب كنهضر مع داك الشخص كنكون كنهضر معاه بواحد لا بوليتيس on va dire واحد اللطف واحد اللباقه في الهضره. 3 عندنا le fameux tableau pardon. Et donc la troisième question complète le tableau suivant, le tableau couché qui est expéditeur, destinataire, objet, date et lieu de l'émission. Alors on dit l'expéditeur, je connais où l'expéditeur. L'expéditeur c'est celui qui envoie la lettre, اللي ريسيف الرسالة. Donc l'expéditeur هو Ahmed Halimi. Donc pour la première case, je vais écrire Ahmed Halimi. Le destinataire هو اللي غنصيفط ليه la lettre, celui qui va recevoir la lettre, donc c'est monsieur le directeur du club divertissement Agadir, المدير ديال النادي الترفيه اللي كاين في Agadir. Divertissement ça veut dire الترفيه صافي. راه غير من لا ستركتور ديال لا lettre غتعرفوا فين l'expéditeur وفين لو ديستيناتير. l'expéditeur كيكون الفوق, ديستيناتير كيكون تحت منه في الوسط وانتوما غاديين. L'objet, غنمشي directement للبلاصة ديال l'objet هي فين مكتوبة objet de point, donc c'est une demande d'autorisation. صافي مفاهمين الشباب. Et عندنا la date et lieu de l'émission. La date et le lieu de l'émission, bien sûr, هما عندنا الفوق. Le lieu c'est Agadir. La date c'est le 29/9/2017. صافي هذا هو le lieu et la date. Donc الطابلو راه ساهل ما تضيعوش فيه النقط ديالكم. عندي question 4. Pourquoi l'expéditeur écrit-il au destinataire? علاش هاد l'expéditeur هاد المرسل كيكتب لهاد لو ديستيناتير لهاد المرسل إليه؟ علاش كيكتب ليه هاد لا لتر؟ هنايا غادي نمشيو ديريكتومون l'objet شنو فيه؟ c'est une demande d'autorisation. دونك من هاد l'objet بلا ما نقرا لا لتر غادي نقدر نكتب اولا غادي نقدر نجاوب على هاد لا كيسيون. دونك l'expéditeur écrit au destinataire pour demander son autorisation, pour une demande d'autorisation. وإلا بغيت نحدد اي autorisation ديالاش غادي نقراو لا ليني ولا لا بروميير ليني غادي نقراو بأنه votre autorisation pour organiser une activité culturelle dans la salle multimédia de votre club. دونك هنايا غادي نكتبو l'expéditeur écrit au destinataire pour demander son autorisation à utiliser la salle multimédia de son club. Ça fait pour utiliser la salle multimédia de son club. Donc ما بغاو يستعملوا واحد القاعة ملتيميديا ديال النادي ديال هذاك المدير ديال داك النادي ديال الترفيه. صافي. Alors la question numéro 5 répond par vrai ou faux. عندكم جوج ديال les propositions خاصكم تجاوبوا بفري ولا بفو هادي سهلة. Donc premièrement, la première proposition la participation à cette manifestation n'est pas gratuite. قال لك المشاركة في هاد التظاهرة ماشي مجانية. غادي نمشيو للتكست نمشيو لا لتر ديالنا شنو غادي نقراو. Deuxième paragraphe, nous vous précisons que la participation à cette manifestation sera gratuite. On dit une phrase affirmative. ماشي ne sera pas gratuite. Sera gratuite. يعني غادي تكون مجانية. Alors هما في la proposition شنو كتبين ليا n'est pas gratuite. عطيني la forme négative. n'est pas gratuite. ماشي مجانية. أنا في التكست عندي مجانية. Donc هاد la première proposition elle est fausse. غلط. Donc قدامها غادي نكتب faux. La proposition numéro 2, presque 200 personnes assisteront à cette activité. قالك تقريبا 200 شخص غادي يحضر لهاد النشاط. غادي نرجعوا لا لتر ديالنا وغادي نقراو غادي شنو غنلقاو. Nous vous précisons que la participation à cette manifestation sera gratuite ainsi que le nombre maximum de personnes attendues à cette manifestation est estimé à 50 personnes. قالك غنحددوا لكم ولا تيحددوا لهداك المدير بانه العدد الاقصى ديال الناس ديال الاشخاص اتوندو زعما اللي غيحضروا الحاضرين لهاد التظاهره استيمي 50 بيرسون يعني تقريبا 50 واحد. هنايا عطينا 200 واحد دونك هذه غلطه
حيتاش في لا لتر عندنا 50 واحد. دونك لا دوزيام بروبوزيسيون elle est aussi fausse. دونك قدامها غادي نكتب faux. دونك les deux propositions sont fausses. La sixième question. Quelle est la visée de l'activité organisée par l'expéditeur? قال لك quelle est la visée? La visée زعما الهدف من هذا النشاط اللي بغى ينظم لينا هاد ليكسبيديتور، هاد المرسل، هاد احمد حليمي. شنو الهدف ديالو من التنظيم ديال هاد التظاهره؟ غادي نرجعوا لا لتر ديالنا، غادي نقلبوا على واحد الفيرب، غنلقاو لو فيرب فيزي. فيز تشوفوا معايا هنايا سيت اكتيفيتي فيز ا انستوري. فيز لو نون ديالو هي لا فيزي. فيز يعني يهدف. فيزي لا فيزي يعني الهدف. دونك سيت اكتيفيتي فيز كتهدف ا انستوري ليسبري سوليدير اي اسوسياتيف شي لي جون. دونك هذه هي لا فيزي ديال هاد لاكتيفيتي هادي، يعني تحيي لينا اولا تعطينا واحد ليسبري، واحد الروح تعاونيه و اسوسياتيف، يعني ليسبري اسوسياتيف يعني ديال الجمعيات وداكشي ديال العمل الجمعوي، واحد ليسبري، واحد الروح جمعويه عند الشباب، يعني بالشباب يوليو مهتمين بالعمل الجمعوي وبالتعاون. صافي. دونك هنا غادي نكتبو la visée de l'activité organisée par l'expéditeur est de instaurer l'esprit solidaire et associatif chez les jeunes. Oula, نكتبو هاد لا phrase نيت كاملة. L'activité vise à instaurer l'esprit solidaire et associatif chez les jeunes. صافي، هذا هو الجواب ديال السؤال رقم 6. Relève dans le texte une formule de politesse. قال لك سيدي غتخرج ليا من لو تكست واحد لا فورمول دو بوليتيس. لا فورمول دو بوليتيس راه عارفينها فين كتكون في لا فان ديال لا لتر. عندنا دو فورمول، كاينه فورمول دابيل كتكون في الاول مسيو مدام مسيو لو ديريكتور، ولا فورمول دو بوليتيس هي اللي كنختموا بها لا لتر، كتكون قبل من لا سيناتور. صافي، هي اللي فيها ديك فويي اغريي مسيو. دونك هذه هي لا فورمول دو بوليتيس، وكتكون عندي اون سول فورمول دو بوليتيس في كل لتر. دونك غادي نمشيو لها ديريكتومون وغادي نكتبوها في الجواب ديالنا. دونك dans l'espoir d'un accueil favorable, je vous prie d'agréer monsieur le directeur à l'assurance. Je vous prie d'agréer monsieur le directeur l'assurance, هذيك ستحيد l'assurance de ma considération distinguée. دونك هنايا هذا هو الجواب ديال السؤال رقم 7. صافي مفاهمين؟ alors دابا غندوزو المكون ديال la langue, activité de langue. Et nous avons le premier tableau. هاد لو طابلو راه ديما غيبقى تابعكم. سيتوياسيون انونسي، فين ما تقراو واحد الدرس ديال لونغي كومونيكاسيون عرفوا بانه غيعطيوكم طابلو ديال سيتوياسيون انونسي. دونك عطينا دي سيتوياسيون وحنا خصنا نعطيو لي زينونسي، و دي فوا عطينا لي زينونسي وحنا خصنا نعطيو لي سيتوياسيون. صافي. دونك هاد الطابلو راه ديجا شرحت لكم الكونسيبت ديالو شنو هو. دونك اللي ديجا ما شافش ممكن يتفرج في لي فيديو اللي قبل وغيعرف لو كونسيبت ديالو. Alors nous avons la première situation, un employé demande l'autorisation de son patron pour s'absenter le jour suivant. كلك هذا واحد الموظف تيطلب الإذن من الشيف ديالو باش يغيب الغد ليه. شنو غيقول ليه باش يطلب الإذن؟ شنو غيقول هذا الموظف باش يطلب الإذن ديال الباترون ديالو؟ ديجا حنا قرينا comment demander une autorisation. شفنا les expressions اللي كنستعملوا باش كنطلبوا l'autorisation. Est-ce que je peux? Est-ce que j'ai le droit? Puis-je? Voilà, هادو هما les expressions اللي كنستعملوا باش كنطلبوا une autorisation. دونك هنا يقدر يقول لي tout simplement est-ce que je peux m'absenter demain? Tout simplement. Est-ce que je peux m'absenter demain? ما يقولش لي le jour suivant. صافي. حيت غيكون l'énoncé غيكون discours direct. donc غنقول demain. est-ce que je peux m'absenter demain? ولا est-ce que j'ai le droit de m'absenter demain? ولا est-ce que vous m'autorisez à m'absenter demain ولا de m'absenter demain. صافي. bien. alors عندنا deuxièmement عندنا un énoncé وحنا خصنا نعطيو une situation. je suis désolée, je ne peux pas t'accompagner. سمحي ليا ما نقدرش نمشي معك. هنايا خصنا نتخيلوا شكون قال هاد الهضره ولمن وعلاش. مثلا نقدروا نتخيلوا بانه c'est un garçon qui refuse, un garçon
refuse أنا كيرفض عندي je suis désolé عندي la négation je ne peux pas donc c'est le refus donc c'est un garçon refuse l'invitation de son ami à aller avec lui ou à l'accompagner par exemple au café مثلا قال لي يلا تمشي معايا للقهوه قال لي je suis désolé je ne peux pas t'accompagner donc هنايا شكون اللي ممكن يقول هاد الهضره un garçon refuse l'invitation de son ami à l'accompagner ou bien à aller avec lui au café هذا مثال كل واحد فيكم يقدر يتخيل une situation خاصة به صافي عندي la situation الثانية هي une fille accepte l'invitation de ses amis وعندك واحد البنيته قبلات الدعوة ديال صاحبتها ولا ديال صحاباتها شنو غادي تقول باش تبين بأنه راه قبلات الدعوة ديالهم دي سهلة شفنا les expressions pour accepter une invitation oui avec plaisir oui volontiers oui bien sûr oui j'accepte votre invitation donc أنا tout simplement نقدروا نكتبوا oui avec plaisir صافي نعم بكل سرور عندي l'énoncé الأخراني tu n'es pas autorisé de sortir d'accord tu n'es pas autorisé de sortir ما عندكش الحق تخرج alors شكون ممكن يقول هاد الجملة ولمن وفي اينا سيتوياسيون في اينا كونتكست في اينا سياق هنا نقدروا مثلا نتخيلوا بانه استاذ كيقول التلميذ ديالو بانه ما عندوش الحق يخرج من القسم مثلا donc un professeur refuse l'autorisation refuse de donner l'autorisation à son élève ou bien refuse de laisser son élève sortir de la classe. Un professeur refuse de laisser son élève sortir de la classe. Ça fait واحد الأستاذ كيرفض يخلي التلميذ ديالو يخرج من القسم. C'est bon? Alors ندوزو دابا la question numéro 2 في la langue mais les formules suivantes dans la case convenable. Alors عطينا des expressions حنا خاصنا on doit les classer dans ce tableau عطينا deux cases عطينا formule d'appel وعطينا formule de politesse حنا خاصنا كل expression نحطوها في الخانة المناسبة. Alors الفرق ما بين la formule d'appel و la formule de politesse هي أنه la formule d'appel هي كيفاش كنعيط لهداك السيد ولا هذيك السيده اللي كنكتب لها الرساله مثلا monsieur le directeur madame la directrice monsieur le président monsieur le ministre mon ami cher ami الا كانت une lettre personnelle ولا formule de politesse هي اللي كتكون عندي en fin ديال la lettre صافي ولا en fin ديال ليميل دونك نبداو باول اول expression اللي هي cher Jacques عزيزي جاك alors cher Jacques هذه كتكون في البدايه عزيزي جاك دونك سي اون فورمول دابيل الا رجعتوا للدرس ديال لي فورمول دابيل ديال لي ليتر اون جينيرال غتلقاو بانه الشير جاك كتكون ولا شير اون جينيرال كتكون في اون فورمول كتكون في لي فورمول دابيل cordialement c'est une formule de politesse شفناها في الايميل cordialement c'est une formule de politesse bien à vous c'est aussi une formule de politesse. Ça fait bonjour monsieur le directeur. Alors bonjour بوحدة c'est aussi une formule d'appel حتى هي كتكون في البداية ديال la lettre. monsieur le directeur حتى هي كتكون في الأول donc c'est une formule d'appel et à bientôt يعني إلى اللقاء ولا فما تنتلاقاو من بعد كتكون في la fin في la lettre personnelle donc c'est une formule de politesse. Ça fait Alors, remplace la formule de politesse employée dans le texte par une autre. غتمشي la formule de politesse اللي عندك في le texte وغادي تعوضها بوحدة أخرى. غنمشيو la formule de politesse اللي عندي في التكست. Dans l'espoir d'un accueil favorable, je vous prie d'agréer, monsieur le directeur, l'assurance de ma considération distinguée. Alors هنا علاش كنقول لكم حفظوا les formules de politesse حيت ممكن يطيح لك سؤال بحال هكا الا ما كنتيش حافظ ما يمكنش تجاوب تحفظ بيان سور وتفهم دونك هنايا ممكن نعوضوا هاد لا فورمول دو بوليتيس نقولوا في بلاصتها dans l'espoir d'une réponse favorable je vous prie monsieur le directeur de croire en mes sentiments les plus distingués.
رجعوا للدرس ديال لي فورمول دو بوليتيس وديال لو فوكابولير ريلاتيف على لتر كونفونسيونيل وغتلقاو بزاف ديال لي فورمول دو بوليتيس وبزاف ديال لي فورمول دابيل غتاخدوا وحده وتحطوها في بلاصه هاد لا فورمول دو بوليتيس اللي عندكم ديجا في لو تكست. Nous avons la quatrième question. Citez brièvement deux solutions pour la protection de l'environnement. Alors, هنايا هاد السؤال je pense que c'est la dernière question. Oui, آخر سؤال. قالك عطينا جوج ديال الحلول باش نحميو البيئة على جوج النقط. الوغ هنايا راه لي تكست كاملين اللي كانوا عندكم في الدورة الأولى كلهم كيهضروا على البيئة. réchauffement climatique, les conséquences, les causes, tout ce que vous voulez. كلشي كيهضر على l'environnement. donc غادي تخرجوا جوج ديال الحلول باش نحميو البيئة ديالنا. دونك فكروا مزيان واقترحوا جوج ديال الحلول باش نحميو البيئة ديالنا. ممكن ترجعوا لي تكست اللي ديجا عندكم في المانيوال. الوغ هنايا بور بروتيجي لونفيرونمون نقدروا نقترحوا جوج ديال الحلول وتقدروا حتى نتوما تمشيو تشوفوا في المانيوال ولا غير في جوجل وتقلبوا على لي سوليوشن وعقلوا عليهم. هنا نقترح عليكم جوج ديال الحلول ساهلين. الوغ لا بروميير سوليوشن مثلا سي لوتيليزاسيون ou bien réduire l'utilisation des véhicules ou bien des transports, des moyens de transport et utiliser les transports de masse. يعني الانسان يقلل من استعمال ديال الطوموبيلات وديال المطار وداكشي ويستعمل لي ترونسبور دو ماس. الترونسبور دو ماس بحال الترامواي، يعني لي ترونسبور اللي كيوصلوا عدد كبير من الناس. الا جا داك العدد كبير من الناس اللي في الترام مثلا كل واحد يمشي في طوموبيل كل واحد يمشي في موتور وسكوتر غتوقع كارثه. يعني لا فومي اللي تبقى كيفاش سيشابي من هذوك لي فييكول غتخلق مشكل في الهواء. Donc utiliser les transports de masse et réduire l'utilisation des moyens de transport. La deuxième solution هي le recyclage يعني إعادة التدوير. صافي. Donc هذه هي la dernière question ديال هاد ليكزامان هذا. جيسبر تكونوا فهمتوا. اللي ما فهم شي حاجه يكتبها لي في لي كومونتير واللي مازال عنده شي سؤال ولا شي درس ما فهموش يكتبوا لي اوسي في لي كومونتير. دونك شكرا على المشاهده. ما تنساوش بارطاجيو لا فيديو avec vos amis et au revoir.